Mamela ke siswami le container ikamasipala ne umasipala wakunikela uba wena usebenzele kuyo hayi uba unika abantu bokufika basebenzele kuyo so wena uqashe umuntu okufika uba makasebenzele kwicontainer kamasipala so ithi ke ngokunake lonto wena usebenzisa umuntu wangaphandle uqashe umuntu wangaphandle kwicontainer kamasipala so uphula umthetho Masikajole ngecontainer sikajole ngemisebenzi yakuthi Enkosi ke mama ufuna umuntu ozawucheba apha kodwa ke okokubani kodwa sisiwami ngicela ulimamele makuthethe umuntu omnye sisiwami ngiyakucela manje sisiwami le container xa ikohlula uyibuyisele umasipalini komnye umntu le icontainer noba sinawude ucathi uba sawujola nangeecontainer zikamasipala sijole nangezitrato inye mntu bendiyicela kuye sisiwami le funa umuntu oza kuchebela apha yena utata uba sikhe saphinda sambona sizawucela umasipala athathe icontainer inike umntu oyifunayo because ngowuna wena uthi wemka kudala isaqala le nto kodwa kuthi izolo bekhona ecebela apha naba abantu bakhona bayakwazi ucheba elizweni lakhe angahamba ayocheba abantu siyacela okwebhizinesi yethu yona siyikhusele uyaleza kunabantu abazayilandelela le nto ungacinga uba namhlanje kunabantu abazayithekisa uba ingaba le nto ibiqalwa namhlanje iyenzeka